Aize chuna ka drawing tew ze bam da. Ze gum le ma be. Ai le le. Zang le mi te gu me. Zau mi a no me lau. I heleu me lei ma. Ma bi sia. Zang ma te si si. A gu partner peu ze pele pe la gu lei. Bua dam ne, dam ne, dam ne. Ba chi ham lu pe ma. Kelang ze, kelang ze, ga chi di chi. Wa de go, troi trit ko. Mas te le mi lau me. Su mi wa. Lazarus kiang na we lo. Nang na zan to chen. To sin na. Zang de kau chui ge de dai rai gu be sap sing da. Mui ke de gu me. Te bam. Tai ge zang keu chum mei bam lung keu dai du. I rang ai de siak ge te ke ne te te de. Mo he ke bat bat ne. Kei lu ze ne pechiam tew wang le za. Ai zu ma be. Nui, nui sa nui ma ne nge. Ka ke ze. Aigumbe zu ze ku ne mami giakbe, mami raube. Pemik ge kera ge tibe gu te pa. Te te, symptom na ria se. Pa ze graphic designing tew ze lam nei lei. Temi ze zang tew loi ne buan ti ka te lei, sune bia speaker ramme. Nui gu sai bam strong ne seven kuak tei lu sap. Chui chang hang ESP ne tei lu. Tei chi me, tei chi me. Ntau lak lei nui. Aize Eden kerei ge anui rapeu Tingwang Adam zu kandam da. Chipau ting â ne, anui peu Tingwang liam su thikbe kai kau. Kep liam su dibe kai kau. Conference mai ne Adam zu kandam na. Eden kerei ze pau tum ning ge de lei. Pau tangbe kam sui ge de lei, Eden kerei. Penui ne lungta tat kam, de ya nui ne pheu wang dai lu, ne ram tang ne nam tew na. Tewmi kesang de lei, tewmi kesang de lei, anui kangpeu, Ramdei Richard Neume, Mendeu BOF, Pa ne anui Rapeu Jisu Khrista mei, anui ne, anui gu vision gene, aigum leu gu lei ze ning bambe, zaine, mâ kechime ne, giakpat kai, teleu gai ze bambe luine zau siak ze, pa tewpat kai ze lamui de lei, misui kesang de lei.